Ĩndĩ. Over to who? To Solo. We? Long time. Long time, my dear. How have you been, my darling? I've been cool, eh? Naona membea ni kale. Mjanja ni kuoga na kurudi soko. Ushachukuliwa. Membea, mjanja ni waendie. Katambi kako kanathelile. Katambi kaivoli. Katenge tuwe chao. Hakuna. But by the way, ũmũnthĩ. By the way, mũndũ wakwa twakuie kuia nesa. Ndũkoke naĩ. Ũkĩla, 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 ũkĩla. Na kwĩkala kunamba kũkathĩa. Nĩkanetha nĩ ũla wĩ nyũmba, ũmbĩa na ũsu wĩ nyũmba. Kuku ti kũkathĩa. But, oh. Kuku ti kũkathĩa. Kuku nĩ kũkima. Nĩ kũthĩmba. Sana, ũla ũkwĩkalĩte, ũyu nũkwĩkalĩte nesa. I swear. Ai. Yani, bisila ngwete kuona. Nina hizi azi ungona, yani ngona wikalie handsome. Yeah. Kuliko ndo naona awili. Hina kula ziani wozi woka tu atwana kivai. Nĩ tũtwana zi, lakini o kĩseveni. O kĩseveni. O kawaida. Nĩ na namba mara ndula mekie, unula wikie. Nikiera. Ilombo ni vanzi yani. Nduke, nduka. Yani mwĩthukĩĩsye yu ekawe. Sano ambonie, tweza ũkwatwa ivoni. Nziani. Tweza ũkwatwa ivoni. Oyu no nĩnasũanĩa Sano. Ona mũndũ ũke na kĩthĩlĩo. Nĩnoni walilea by the way. Kĩthĩlĩo kidogo. Na wasweti. Yeah. Anaona we, wakenũkanganga zaidi. Because na naikĩĩla ndeto nĩnatindangĩtavw'a. Sano mwaethĩa kũ koridoni. Ai, wau ate mwene. Wamũkũlya nĩ kyaku, unajua mimi sioni umasi. Unajua umasi hayuko. Oneka ũkũona, o ũpitĩte vana nĩw'a nĩwoka. Ũpitĩte vasa. Koridoni. Kũiviku nĩkew'etheka. Ngamanya ti ũsu. Nĩwavĩta. Ngamanya ti ũsu. Ehe. Nĩnakwata malivoti wĩkalaa kũta mwana ũte mwene. Na wakũlya ũkase nesa nĩ masina. Ndiĩsĩ nĩ mavinda mana ta alona ũtie, by the way, wĩmbĩta. Nĩnĩnotete ĩmwe ngĩtana Sano yo, lakini naeleka. Ndũkawete. Ndoto ĩngĩ notie. Oh, ilonda bati. Iyo kanyagia. Isu na ndũwete kanzeveni. Lakini mwĩthukĩĩsye kale wĩsĩ Sano nũotete akaota nakwa. Yu kĩla nĩsĩ masi. Ũmũnthĩ nyiko nĩnamine kwani. Ũikoma nesa. Ũmũnthĩ nĩnamine kwani. Ehe. Nona message isu mingi syai. Masiko waendie matani. Tena azani wei. Twĩ namo December. Mayona. December tunathiũkai. Konethe, ũnakie ĩvuta meli. Hapana. Meli la Biblia. Inya Yesu. Inya Yesu. Ehe. Otherwise, karibu sana, my darling. Asante sana. Yeah. Yeah, mwĩthukĩĩsye nĩkĩtĩte kwĩsĩla. Nũkĩte kũkethya. Yeah. Na nĩneanĩwa. Yeah. Na methe meanĩ, nĩngwona makũlyo maingĩ mũno, Masi aliendaga wapi? Yeah. Masiko wĩthĩa ena plan ĩva? Ehe. Ala angĩ makambĩa nĩsyoke nũndũ mjanja athambĩte asyokete sokonĩ kwĩna kombe kali ya kaslim. Mjanja ũsu twĩ mũsyana kaslim. Akilesa uma kwa ũũ, akalĩsa kwa ũngĩ, auma kwa ũũ, akathi kwa ũngĩ. So wasijali. Ithyothe twĩ ma mjanja, so wathirie ndi Sano. Sano ndavyo ũsũvĩawa nũ. Kumela naendie. Kana kaslim. Nĩne sponsor. Ndavyo kana kaslim kwenda kũsũvĩa. Nĩne sponsor. Nũndũ na atosya visila si mitandao Sano. Ndizi ninyenda na ũsũvĩa ĩ wakiti ũkwata. Nũndũ Sano kĩla nĩsĩ ndũnekala weka. Ona mũndũ nĩanyasya nake. Nũlo nĩanyasya nake kĩla nĩ. Nditesa kuanya na darling. You are the one and only. Nĩsĩ no ũndũ ũmwe. Nona ntitindia kũkuna. Eka ngũtavye mĩtuo ya, na nocho kĩtumi ĩla ũsu ũneenisye nĩthĩe ndikũneeny'a nĩ ndok surprise. Nocho kĩtumi ĩla nĩnolwa, nasya ati, ndilikanya poetry nasya ati. Ũla enzũvĩa no. Yes. Ngũla sya. Mũndũ ũla, mũndũ wĩna maonanio ma kwĩtha asũvĩawa. Yeah. Ethĩa e tofauti. Number one, mwĩkĩla wake wa ngũa. Okay. Sanona, wĩ mũndũ ũme ũla ũkenda ũmanyĩkana kana nũhanyĩsya, nĩ the way you dress. And especially ĩla wendete vandũ important. Ethĩa kĩveti kyaku kĩkumĩisye ngũa nawe wĩsĩ wenda kwonana na mwongelesi wosu. Nawe wĩsĩ kĩveti kyaku misa t-shirt. Ndwĩkĩaa au kyakumĩsya. Wĩkĩaa smart. Mbeangangi, nũndũ ve mũndũ awendete kwĩkata. Kũkomana nake. Kwendeesya. Nũkwelewa? Ũkimĩte. Yu we naku. Kumela kaslim wokie. Na ala me vaa nĩ my witness. Mpaka ma social media. Yu we, wenda endesya kaslim kana wenda kasano? We, no, no, we wakwa. Eka nĩwete kĩseveni. No, no, kai, my friend. ũmũkwete. True or false? True. Ndũkie ũmũkwete. Mũthenya wa kelĩ ĩkũna visa tio ngona vaa umaĩte mani. Tangaza msimamo, my friend. Tũyamba kwendeea. Niwe masi. Ekuve ũndũ ũneena ngaumalũka. Ona ti lazima ĩkĩmine. Eka nĩ kĩmino. Tangaza msimamo. Eka nĩ kĩmino. Na wenda kana suti, sati lokwete ĩkĩa. Kana nĩwe ũkwete. Nũndũ nazenze, inde ivo. Ndĩthikĩĩsye. Ndĩsĩ nĩwe ũkwenda kũimpress. Nĩwĩsĩ, kana nĩ chau sana. Ĩthikĩĩsye, ĩthikĩĩsye atĩ, while you were away, while you were away, Kenya became a sharing nation. No. Yeah, Kenya became a sharing nation. Na mwĩthukĩĩsye nũndũ wa ndeto isu, let me just go. Okay. Nũndũ wa ndeto isu wanene sezina. Sana ndabe kĩndomĩsya. Nĩ kũshare. Aki. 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 Na ũu ana twanena syũkĩ tindoni. Nĩwĩsĩ eka ũtavye kĩndũ kĩmwe. Kũshare sana. Nĩ kyaũ kĩla tũshare? Eh? Sana. Mwĩthukĩĩsye tyo wewe ndeto. Ĩsu nĩ yĩtwĩka syũki yu. Mwĩthukĩĩsye tyo wewe. Ĩĩ. Na o kĩla ndeka. Nĩ kũshare. Nĩ kũshare. Yu mwĩte mũke mwĩkende. Bye. Mwĩte ũke wĩkana. Mwĩte ũke wĩke kĩtindo nake. Tũikosane kĩseveni yu. My friend, twaminana. Ono ve ũndũ ũngĩ. Kumbe ĩla wokie noyo wambĩĩe kwĩkĩa ngũa nesa. No! Mwĩai ndetheesye. Kumbe ĩla wokie sana, nĩyo nambĩĩe ũsenza mwĩkĩĩle wa ngũa. True or false? True. Nũndũ nekĩaa. True. Kumbe ĩla wokie no ngũa no yĩkĩe iatũ sya ngosi, ndyakwona. Sasa ndyakwona na iatũ sya ngosi. Ever. Ũnekĩaa rubber shoes. Na mwĩthukĩĩsya is my witness. Sana kumbe ĩla Kaslim wokie. No nambĩĩe ĩzo nguno. Kĩng'ee kĩyo na ndũnachelenga. Na ine kuchelenga. Katanu, you can zoom. Kĩng'ee kya Sano ĩchelenge. Sano ndũnekala na kĩng'ee kĩno, my friend. Nĩndyakĩtĩla. So, kama ni panya akiondoka, we, unatawala. Eka nĩ kĩtothi. Yu mwĩte wĩkata, wĩka nake. Na kwĩla vakatwĩka ve kwambatania kwa estate kwitũ. Ekala nini? Ndethe ekala Karen. Ethe wĩkala, ekala Runda kana Kileleshwa. My friend, ũkenda wĩ weka. Runda ti kungalikweya. Nĩkwĩa ati, ũkenda wĩ weka. Sa, nini nonie na metho makwa, mara nũkwete ĩtina, mara nũmũkwete va. Ene kũlya ĩ. How, yani, ona ndũmbetelanga sana. Good night. Na nĩethĩa mũtuo wa aũme wĩthĩa wĩlũ. Mjanja autĩa va, na nũmbĩa mũĩmĩwa. Mjanja nasisa nona autĩa. New'a hapo ni studio ndekana. Ati studio ndekana mwaki. Ii, akulwa, Boni, Boni, akana mwaki ata. Ai, Boni ndo enewe. Saa isu mũndũ ũsu ona introduction, ndatoma. Anakũlya, atumia nĩmo mumeta ama hapana? My friend. We, can you spare my ribs? Ikati. Umala. Sina namba yake. Useme ita baby kana ita unaweza kuma na umaluka we na lot of freedom. Ana yangu tabia, I want to give you a warning, my friend. Ngũa ila ũnakũthoee. Nĩ ngavivi. Ũyũ kavivi. Na etha nona ngũa ingĩ isu mende vala vekamuotangi. Ona vetwende shopping ndi. Ngozi isu nona va, ona zo wĩchecha. Nĩ njatheka. Wĩchatheka. Nĩngũthoe iatũ sya mũũme amasi. Yani ngũe iatũ ithe. Ũtembe tu nũile cha. Nũile mũũme akwa. Yu kĩng'ee kyo ndienda ũkyona kĩlyu. Ene kwĩ atone ngwe nesa. Na kwa nenda kina dai. Ũkavaa ũnĩkĩte. Ũkavaa ũnĩkĩte na dai. Ũndave yu wendete ũ. Ninye kana Kaslim. Point ya mwisho. Isi ya kuya kitembea. Wala jamaa hawezi kwenda wewe mweze. Ngenda sili. Nĩthikĩĩsye point ya mwisho. Point ya mwisho wewe. Na ũnenga point kana ta itatũ. Itatũ. Kwa ũkekata. Ũyũ ũkeche sio nzetheka. Ũtiwe. Nye nĩngũkũya ngũa. Iatũ sya ngozi ngwona vano. Ona syoke, nenda kũya kwanza kĩkune. Ona ndikũya cha kiwa tu mũlilikanae. Number 3, kĩng'ee wĩkata. Nĩekaniacho. Ũvake dai. Au nĩvake dai. Number 4, na o mũtwe. Ethĩa nakwĩie w'a nesa yũkwatakwata ũte na nzw'ĩ. Nyie ta nenda wĩ na nzw'ĩ. O kũla syũmĩe ũtukũ, my friend. Na mwĩthukĩĩsye ũla wambĩthukĩĩsye ngasyoka studio e mũtwe wa Sano ambĩte nzw'ĩ. Mũtwe wa Sano ngasyoka studio wameze nzw'ĩ. Ai, nũwe. Ya mwisho. Wallet nĩw'e ũtindĩte ũkuiwe. Ĩyo wallet ikuawa. Tinegwe no anenganie ũkua. Wale wandilikanie. Andilikanie ila hizo zote ndani na kĩveti ATM. Na ATM ndio mlilikana. Ndavĩsya. Na ndio vindũ ATM za namba, pin namba. Anyway. Kĩveti cha watindeka naye. Asante sana, karibu tena. Mbĩa mashabiki nĩsileta ngiũkethya nũkĩte mashiki. Yeah. So, matu asu kwĩw'a nĩ ma Masika Mwetangi asyokete. Asante sana. Na nona nĩmete membea kuma ũthi ma sister no change your lifestyle. So they all know. Asu no mashabiki membea ona mo nĩmesi. So my friend, yuza kuwa katikati wakwa na Kaslim. Ĩla wĩw'aĩ. Ĩla wĩw'aa mũsũngũ ikwĩa, you either take it or leave it. Ati you have another sound. Do I sound different? Sio gunu. Etawa mkubwa wa mitamboni. And there you have another sound. I don't sound sexy ama how do I sound? Mkubwa wa mitamboni. Ntizyo ku Facebook. Embe I sound different. I don't know. Maybe wasya bado no wĩkundĩkĩte. So ambĩa nĩnene ta mũndũũme kana we ambĩa ati nĩsĩ ndanaeka ati nesa. Okay, ĩndĩ nĩngũmĩchambua namyona. Daniel Ntui asya, Masi nĩnatavisye Stano ũndũ weekanisye maitho kya Kaslim. Ikwe monie. Na mandũma mambĩa ndũwona mantag katika video ĩsu. Nicodemus Safari asya, Masi, Masi, kana ka Kitui nĩwe ndio misi. Ehe, asante. Na kina Henry Navigator, kina Kisilo Benson. No kũmbĩa ngaza kanĩthie. Njanjo siwe Kaslim. Kina, ni wengi tu, Penina Senga, kina Sinki Mumbe, ase vau nĩ chen, vau ve chene kĩ. Ĩũ nĩwanenganie kĩla kĩndũ kyonthe. Na embea na nĩingĩanĩsya. Nũlikana syana isu sya syau. Kanie kwĩa wĩkana, wĩkana. Nye ndira mwingĩanĩsya. Isingi, kiti ũyu. Pe chene kĩe, na ona nekata. Ndanatingĩanĩsya. Ndanatingĩanĩsya. Akina Cosmas Kakuli na alangi. So kwa kumwithukisya, I missed you too. Patrick Mutunga asya mitambo yĩveva mwaki, akita kwa chachicha. We? Yeah, so nĩnũkĩtwa mĩtũkĩ. So very soon. Ngasyoka mũtwe wa Stano amesya mbu, ati mbu. Ngasyoka mũtwe wa Stano amesya. Wamesya nzui, oyu tũi ndena nzui. Na ĩla Kaslim anamwĩie atana, aikwatakwata ũtena nzui. Nakwa ngoka, ĩvinda ĩla ũkamesya nzui. So, wona mũtwe wamesya nzui ũkata, wĩmesya. Yes. Nĩũkũnie visa na Yep. Kana nĩũkũnie ka tu, ka video call. Tu video call. Asante sana. Lakini amba confirm nĩva. Ani wana tabia nzũku mũno. O wĩlĩ video call. Ande kũtavya. Mũthei uma mbavu. Wĩkata. Ndesi wĩna mũndũ wane na mũndũ. Ona tia tu mbavu. Ndesi wĩkata. Ndesi wĩna ũũ. Yeah, ndesi wĩkata. It's bad manners, by the way. Bad manners mbaya. Bad manners mbaya zaidi. So, mũtwe wa Stano amesya nzui. Ngoka studio. For now, yes, I missed you. Na ĩnũkĩtwa mĩtũkĩ. Wĩna ũndũ ũngĩ nakwa? Ai, ila zoeke kamwe. Sana katiwe my one and only. Etia katiwe wewe ivangu. Ai wakwa. Agia. Haujatembea.